War an nascad ar an iúr agus ar a gredaf suas go réin a chríastíochta. Fechtar an crown gomínic a religí ina bhuid am éirannach, fuid am suas, díirach. Tá seansa an gur írs mé de chean chredaf pagánach é seo. Ach tá cúisna practicúla ann freisin. Fadó bhí an bás mar chu náfhart an rivre is saol daoine. Bhí sé contúirteach freastal ar thocrad mar bhuaileach tinastaíne tar éis a bheith ag seasamh les muis a ré agus sa bháisteach. Mar crann duchasach siarglas thug an nuair fosca úntach do loch sochrada sa dhíri. Agus fiú béidir gur buineach tarabha as na diloga agus na cuire nimhnacha. Le cintú nár lig fermóirí dá nanabhaithe inalt ar thalamh cosracha. Uaireanta is láthair éire é an nuair féin. I gceisleáin bailimhic ormáin a bhí mar láthair teilig de chlann Preston le fada, tá mar bheith claustra mainisteach déanta go thiomláin as Crainn i dhuaidh.